Merheba şima rê. Nameyê mi Ecrin a. Ez şina sinifa şeşin. Ez şima ra ina metin wenena. Nêweşî. Hînî payîz vîyertbi. Zimistan hêdî hêdî amebi. Hewa bibi serd, vor varebi. Ehmed embazxanê xwu dir gidvor kay kerd. Merdimor viraşt, mudeyêko derg mîyanê vor de mend. Ehmed xwu hol nêpişt. Cil zimistan xwu ra nêdîyabi. Şew nişka ra adirê Ehmed zêdîya. Ehmed dadî û babîyê xwu aya kerd. Babîyê Ehmed dest dir gêrê 112, mudeyêko kilm ra pey ambulans servîsa lez ame. Ambulans Ehmed berd nêweşxane. Doktor cad Ehmed muayene kerd. Ehmedî serd girotbi. Doktorî kê Ehmedî îlac nuşti. Ey ci ra va, xwu nêweş ra bipaw. Weşîya ma zaf muhîm a. Eg ma bibi nêweş, ma nêşkenê ver ra tam bige. Embazxanê xwu dir kay bike. Ders xwu bixebitîye. Çunkî her çi ra ver weşî yena. Babîyê Ehmed eczaneyê nobetdar ra îlac girot. Ehmed goşdarîyê doktor kerd. Roj bîn keye mend. Îstîrehet kerd û îlac werd. Ehmed rîyê nêweşîye ra yo rojî nêşi mekteb. Labelê rojî bîn hînî bi weş, cilê zimistan xwu ra dîya û pê keyfweşî şi mekteb.